Przewalskis horse. Titta på fulungen. Så fina. Nu beveger du sig massor I förhåll till jag har planer med. Ja, kanske blir det tidigt så tidigt och så lite körligt och sånt fortsatt. Det är inte så mycket människor som har skrämt om att de måste ställa. De klör varandra, ställer varandra. Så koselig. De där två är nog vänner. Ser som de är vänner. Instant motion när det kom någon sån här... Ja. Oj, oj. Action. Nå må de stille seg opp I firing position for å gjemme seg inn der, sånn at mennesker kan komme inn. Ja. Velkommen tilbake til vante takte. Det som står hingsten igjen, jeg tolker det som han. Han går sist og passer på at alle kommer inn I... Ja, det ser veldig ut som en hingst. Jeg anser min teori for å være velbegrunnet. Nej, det gick inte där för han fyren är kanske bak där. Kanske han kommer ett land. Ja. Oj. Wow, action. Vi är inte helt vänner vi två där. Jag ser hunden där lite så här, hon är. Men de har tre föl. Ja. Hingstföl och så har de ju en halvvuxen där och så är det de tre hoppen och så är det han. Ja. Men det är ingen av de fölmen som är lika gamla. Nej. Men där är det ju ett den har säkert fött I fjor och de I år. Ja. Men så den myte der, den fortsatt den der ulvpåsen. Ja, den bitte lite. Det baby. Ja. Det ikke helt kompis I de to... Nei. Nei. Få Pablo til å ta seg tre damer til, så se hvor kompiser du blir med. Oi. Det så mye krangler I der. Det bra, så skjer det nå. Maten kommer inn der, så det sikkert stor interesse. Men nå skal bare møkka ut. De ble ikke akkurat redde. Nei, de gjorde ikke akkurat det. Jeg mener sånn, oi, her kommer noe. Menneske, hva får vi? Ja. Åja, han har noe kraft for ut. Oi, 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 oi. Det må få. Ja, men det en måte å få lurt opp litt derfra, så det får flere å bli redd av. Eller så står hele flokken rundt henne og bare en kraftfor. Har du noe? Nem. Får vi? Kan vi få? Ha. Når var det var matningen på oppmerken? Halv to. Ja, det 20 minutter. Han skal ha sin egen person. Ja. Special treatment. Oh, yeah. Det var han veldig klar over nå. Det var egentlig rart at disse hundene og fallene fikk først. Det var så mange, ikke sant? De må distrahere, så... Det noe sant om at de ikke har en sånn der greie på at jeg skal først. Kanskje på den typen dyr så er det mer sånn at flokken må få. Ja. Men da får de. Da skal jeg få min egen spesial måltid.